di'ak ba alin sira hotu-hotu ne'ebé namkari iha Timor-Leste laran tomak. Porventura fiar katak imi hotu-hotu iha kondisaun ida ne'ebé mak saudavel de'it. Ha'u hanoin alin sira aprende buat barak ona husi manorin sira. Tanba ne'e, porventura mós fiar katak imi hotu-hotu kada ema iha ona matéria ida ne'ebé mak sai nu'udar imi-nia matéria favoritu. Loos ka lae? Tanba ne'e, mai ita bá asiste hamutuk matéria seluk tan liuhusi programa Eskola ba Uma. Aprendizagens do dia. Ohin, ita sei aprende. Sé lee istória foun iha Tetun ho naran Xegita no Adálio no Ai-laran. Sei aprende kona-ba asentuasaun iha lian Tetun no estuda o poema Avó Crocodilo iha literasia portugés. Hafoin halo ezersísiu uitoan, sei aprende atu identifika tipu triángulu oioin. No sei pratika tópiku densidade hodi halo densímetru. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Olá, alin sira, benvindu mai iha Literasia Tetun. Ohin loron, ita sei rona hamutuk istória ho nia títulu Xegita no Adálio no Ai-laran. Hakerek-na'in mak Freya dos Santos Nulatino Coimbra. Xegita ho Adálio hela hamutuk ho sira-nia família iha suku ida iha Timor-Leste. Adálio nia família iha to'os besik mota, no família Xegita nian hela iha foho leten besik sira-nia eskola. Xegita nia avó-feto agora ferik liu tiha ona. Avó ne'e dala barak konta istória kona-ba sira-nia suku iha tempu ne'ebé nia sei forte hela. Uluk Xegita ho Adálio seidauk moris, suku ne'e hale'u ho ai-laran tuan ida. Maibé, tempu ikus ne'e, ai barak liu maka tesi hotu ona, no hale'u de'it ona, ho to'os no rai-molik. Iha tempu portugés nian, sira tesi hotu ai-kameli, tanba sira bele fa'an ho folin ne'ebé karun tebes. Ikus ne'e, ai-kameli sira-ne'e menus liu ona no besik atu mohu. Tinan-tinan, Adálio nia aman sempre lere rai atu halo to'os. Bainhira atu besik ona udan, nia sempre sunu rai molok atu kuda iha to'os ne'e. Ohin loron, ita bele haree ai-suar iha fatin hotu-hotu ne'ebé mai husi hahalok sunu rai nian. Tanba ladún iha ár ne'ebé fresku no ai-suar ne'ebé barak liu ona, halo Adálio nia tiun hetan moras me'ar. Adálio nia aman hatene rai ne'ebé nia halo to'os ba, labele ona prodús ai-han barak hanesan uluk. Ai-horis sira ne'ebé nia kuda, ki'ik liu no ladún forte atu hamriik metin no tahan rai nia bokur. Ai barak ne'ebé moris iha mota ninin, mós nia tesi hotu ona, atu haluan liután ninia to'os. Iha parte seluk, Xegita nia inan mós baibain fa'an ai-sunu besik liuron. Ikus-ikus ne'e, susar liu ba nia atu hetan osan. Ida-ne'e tanba ai ne'ebé sira baibain tesi ba sunu nian hela uitoan de'it ona. Nune'e mós ho Adálio nia maun. Nia planu atu harii uma-kain, maske ai sira ne'ebé moris iha sira-nia suku hela uitoan de'it, nia bá tesi nafatin ai sira-ne'e atu harii uma foun ba ninia feen no oan sira. Xegita nia biin boot sira hela iha foho. Fatin ne'ebé nia biin sira hela ba uluk kedas moris nakonu ho ai-kafé. Ai-kafé sira-ne'e presiza mahon husi ai-hun sira seluk atu bele moris ho di'ak. Maibé, ai sira-ne'e barak mak hetan tesi. Loroloron, Xegita halimar ho nia alin-feto no alin-mane sira, bainhira fila husi eskola. Ninia maun ida moras hela tanba hemu bee fo'er. Tempu bailoro, bee ne'ebé baibain sira kuru besik mota, fo'er tiha ona, no maran, tanba taka metin ho fo'er sira-ne'e. Nia mós haree katak ikan sira sempre mate barak iha tempu bailoro. Tempu udan iha tinan kotuk, Adálio nia família sira-nia to'os balun hetan estragu husi mota boot tanba lori hotu rai ba mota laran. Adálio nia aman ta'uk tanba sei labele kuda tan ai-han ne'ebé sufisiente ba tinan ida-ne'e, tanba sira lakon rai barak. Xegita nia avó-feto, no mós ferik katuas balu dehan. Xegita nia avó-feto no mós ferik-katuas balun dehan ba Segita no Adálio katak agora rai sente manas liután kompara ho tempu avó sira-nian, bainhira sira sei ki'ik no tuur iha ai-mahon no konta istória. Sira dehan, uluk udan tau dala barak liu kompara ho tempu agora. Dala barak, Segita ho Adálio imajina no hakarak hatene sira-nia suku aban-bainrua sai oinsá loos, no konta istória oinsá ba sira-nia bei-oan sira. Hanesan ho imi, Segita ho Adálio hahú estuda kona-ba meiu ambiente ida maka tansá ikus-ikus ne'e susar liu atu kuda ai-han ruma. Tanba saida mak ai barak mohu tiha, tanba saida mak mota barak sai fo'er no taka metin ho rai. No tanba saida mak bee halo ema barak sai moras. Sira mós koko atu buka dalan seluk ne'ebé di'ak liu, atu komunidade sira iha suku laran bele hapara buat hirak ne'ebé mosu. Saida mak ita hanoin? Entaun alin sira, ita-nia istória ho nia títulu Segita no Adálio no Ai-laran remata ona. Ha'u espera katak alin sira bele aprende buat ruma husi istória ida-ne'e. Keta haluha alin sira hakmatek iha uma no fase liman beibeik ho sabaun. Adeus! Ida, istória ne'e kona-ba problema saida loos? Rua, saida mak Adálio no Segita nia susar? Tolu, alin hanoin sira bele rezolve problema liuhusi halo asaun saida? Tempu Gramátika. Boa tarde ba alin sira no benvindu fali ba Gramátika Tetun. Hein katak alin sira iha saúde di'ak no kontinua estuda loroloron, badinas lee no ajuda amá apá sira iha uma. Ohin ita sei ko'alia kona-ba tópiku ida ne'ebé sei ajuda alin sira atu soletra ho loloos iha ita-nia lian Tetun. Tópiku ne'e mak naran asentuasaun. Molok ha'u fó definisaun asentuasaun, ita revee lalais liafuan sira hotu bele fahe ba letra. Ezemplu, uma, bele fahe U, M, A. Ne'e mak ninia maneira hakfahe ne'ebé ki'ik liu. Ita mós bele fahe tuir son, ne'ebé iha lian Tetun hanesan tuir. Letra U, M, A. Maibé ita mós bele fahe ba sílaba. Sílaba mós unidade ida husi liafuan, no halo tuir vogál. Vogál ida ba sílaba ida-ida. Ezemplu, u, ma. Atu fó-hatene ho klaru liután, ita bele basa liman tuir. Ka ita mós bele haree ita-nia kakorok muda uitoan kadavés ita temi sílaba ida-ida. Balada, esperimentu, unidade, gramátika. Nune'e sílaba sira ajuda ita atu lee liafuan ho lalais. Maibé ninia relasaun ho tópiku ohin nian oinsá? Asentuasaun. Asentuasaun mak hahalok atu tau asentu ka fó énfaze ka karrega. Ne'e relasiona liuliu ho ita-nia pronúnsia liafuan sira. Asentuasaun mak fó-hatene sílaba ida ne'ebé mak tenke karrega husi liafuan ida-idak. Ezemplu, se ha'u dehan, "Dosi ne'e midar loos." Ne'e estrañu uitoan, loos ka lae, alin sira? Ita la pronunsia liafuan ida-ne'e midar, maibé midar. Maibé, se atu foin aprende lian Tetun, ka karik atu mós aprende lian foun iha lian Tetun, oinsá bele hatene fó karrega ba sílaba ida ne'ebé? Símbolu asentu sira bele ajuda ita. Iha lian portugés, iha asentu barak, loos ka lae, alin sira? Iha símbolu asentu hanesan ne'e. Iha ita-nia lian Tetun, ita uza símbolu ida de'it, ne'e. Ne'e mós iha lian Tetun, iha regulamentu rua de'it kona-ba asentuasaun. Baibain iha liafuan Tetun, liafuan sira ita tenke karrega sílaba penúltimu. Ne'e katak, parte daruak husi daikus nian. Ezemplu, midar, hahalok, esperimentu, literasia. Ba liafuan sira-ne'e lalika tau asentu. Liafuan sira-ne'e la lori asentu tanba fó karrega sempre iha sílaba penúltimu. Ba liafuan sira seluk ne'ebé la karrega iha sílaba penúltimu, tenke tau asentu. Nune'e gramátika lori asentu tanba karrega sílaba datolu husi daikus nian. Toleránsia mós hanesan, lori asentu tanba fó karrega ba sílaba datolu husi daikus nian. Ezemplu sira seluk mak independénsia, komunitáriu, matemátika. Símbolu asentu ne'e mós uza bainhira fó karrega ba sílaba ikus husi liafuan ida. Hatán, manán, kafé. Ne'e klaru ona, alin sira? Ha'u sente regra ne'e simples no fasil atu tuir. Maibé, oinsá ho liafuan sira ho sílaba ida de'it? Em geral, tanba sira hotu la iha sílaba penúltimu, nune'e tenke tau asentu. Fó, xá, jis, ó, ró. Maibé se liafuan ho sílaba ida de'it remata ho N ka K, ita la tau asentu, alin sira. Han, tan, mak. Konjugasaun sira mós la uza asentu. No ho no, ka, no mós advérbiu la. Oh, buat ida tan. Liafuan ba iha signifikadu rua. Se uza ba nu'udar verbu, Ana bá loja. Nune'e tau asentu, maibé se uza ba nu'udar prepozisaun, ha'u fó livru ne'e ba Asuade, nune'e la hakerek ho asentu. Deskulpa alin sira, ha'u hahú lisaun ida-ne'e hodi dehan katak hakerek asentu la komplikadu, maibé em final ha'u foin fó sai buat komplikadu duni. Ha'u espera alin sira aprende ho di'ak, maibé lalika preokupa. Em geral, regulamentu asentu nian fasil no klaru. Se ita karrega sílaba penúltimu hanesan liafuan barak, ita la hakerek asentu. Se ita karrega sílaba ne'ebé la'ós sílaba penúltimu, nune'e ita tenke hakerek asentu. No ba liafuan sira ne'ebé sílaba ida de'it, ita tau asentu. Ho exesaun balun de'it. Ho, no, ka, la. Ba nu'udar prepozisaun. Nune'e alin sira, ita tau ita-nia liafuan ohin nian iha banku liafuan. Asentuasaun ninia liafuan hanesan nia lian portugés, maibé hakerek la hanesan. No ba servisu ba uma, ha'u hakarak imi haree liafuan sira tuirmai, no hakerek ho asentu iha fatin ne'ebé loloos. Ha'u la sei lee, ha'u hakarak alin sira mak lee mesak no koko koloka asentu. Kuidadu, liafuan balun la uza asentu. Obrigada barak alin sira ba atensaun, keta haluha, kontinua hakmatek iha uma no fase liman beibeik ho sabaun. Adeus, no até aban. Tempu Gramátika. Olá, bem-vindo ao programa Eskola ba Uma. Sabem qual é o tipo do texto que vou ler agora? O tipo do texto que vou ler agora é o texto poético. Este poema, intitulado Avô Crocodilo. E o autor deste poema é o senhor Xanana Gusmão, 2003, Marmeu, Poemas e Pinturas. Então, vamos ouvir juntos. Avô Crocodilo. Diz a lenda, e eu acredito. O sol, na pontinha do mar, abriu os olhos e espraiou os seus raios e traçou uma rota. Do fundo do mar, um crocodilo pensou buscar o seu destino e veio por aquele rasgo de luz. cansado, deixou-se estirar no tempo, e suas crostas se transformaram em cadeias de montanhas, onde as pessoas nasceram e onde as pessoas morreram. Avô Crocodilo. Diz a lenda, e eu acredito, é Timor. Então, gostaram deste poema? Espero que gostem deste poema. Bom, ficamos assim e adeus! Gostei muito deste poema. E vocês? De que falava este poema? Isso mesmo, de Timor-Leste, o nosso lindo e maravilhoso país. Agora, vamos fazer um jogo engraçado. Partindo de cada letra da palavra Timor-Leste, vamos tentar escrever um poema. As palavras podem rimar ou não. Reparem! Timor-Leste é terra imaculada que acolhe e abriga a multidão de sentimentos e coisas. Oásis perdido no meio do mar, rica em beleza e perfume no ar. Loricos que espalham as suas cores e beleza natural, que durante o voo espantam os que contra Timor lutam, sempre na esperança de brilhar. Timor do nosso coração, que se embranha no nosso respirar. Viram como este jogo é fácil? Para trabalho de casa, vão tentar fazer este jogo, mas com as letras do vosso nome. Se o teu nome é João, vais tentar fazer com a letra J, O, A, O. Se te chamas Zélia, é fácil. Jogas com as letras Z, E, L, I, A. Oh, a nossa hora acabou. Adeus, até amanhã. Tempu de ezersísiu. Olá, alin sira. Alin sira di'ak ka lae? Ohin, dala ida tan ha'u hakarak informa ba alin sira katak importante tebes atu kontinua fase liman beibeik, no mós han hahán ne'ebé di'ak, no hadook an husi ema seluk, i importante mós halo ezersísiu tanba ida-ne'e mós importante ba ita-nia saúde. Nune'e, ohin loron dala ida tan ha'u hakarak konvida alin sira mai halo ezersísiu hamutuk ho ha'u. Prontu? Ita komesa. Oke. Agora ita halai iha fatin. Dala 10. Oke. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Di'ak. Oke. Agora ita silu an ba sorin. Liman iha leten. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke, ita kontinua liman iha leten, ita hakat ba kotuk. Ain troka malu. Komesa, liman dulas, eh? Komesa, ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Di'ak loos. Oke, agora pozisaun iha kraik. Hanesan push up, liman besik, depois hakat ba kotuk. Ida. Rua. Tolu. Haat. Lima. Neen. Hitu. Ualu. Sia. 10. Agora ita tuur fali. Tuir ha'u, pozisaun toba. Hanesan ne'e. Depois, ain iha leten, liman iha ne'e. Ita halo dala sanulu. Hanesan ain baku ba liman karuk no liman loos. Oke, komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke. Agora, ida tan, ikus liu, ita bá halo, ita bá tuku. Oke, prontu, liman iha ne'e. Depois ita komesa tuku. Oke, bainhira tuku, ain liman loos, ain loos tenke book an, ne'e mós liman karuk. Oke, komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Di'ak tebes. Oinsá alin sira sente? Ha'u sente fresku loos. Ha'u espera alin sira mós sente hanesan. Tanba ida-ne'e importante tebes ba ita-nia saúde. Nune'e alin sira labele haluha, ida-ne'e tenke halo. Oke, nune'e ba ezersísiu ohin loron ida-ne'e nian remata ona. Obrigada barak i adeus. Matemátika. Loraik di'ak alin sira, alin sira di'ak hotu ka lae? Ohin loraik hamutuk fila fali ho ha'u Daniel, iha tempu matemátika ba programa Eskola ba Uma. Ohin loraik, ba alin sira iha klase haat, lima no neen, ita sei aprende kona-ba tipu triángulu sira. Iha triángulu, iha tipu oioin. Mai ita haree hamutuk tipu sira-ne'e. Tipu primeiru maka tipu triángulu ekuiláteru. Triángulu ekuiláteru iha ladu tolu ne'ebé mak hanesan. Hanesan alin sira bele haree, ladu A, B no C iha medida ne'ebé mak hanesan. Se sira iha medida ne'ebé mak hanesan, ita konsidera triángulu ne'e triángulu ekuiláteru. Triángulu tuirmai mak isóseles. Triángulu isóseles mak triángulu ida ho ladu rua ne'ebé mak hanesan. Por ezemplu, se ita iha ladu A, B no C, ladu AB iha medida ne'ebé mak hanesan ho ladu AC. Bainhira ita haree triángulu ida ho ladu rua ne'ebé mak hanesan, ita bolu triángulu isóseles. Triángulu ida seluk maka triángulu eskalenu. Triángulu eskalenu bainhira ladu ida-ida iha triángulu ne'e la hanesan. Entaun, kuandu ita haree triángulu ida ho ninia medida entre A, B, C ne'ebé mak la hanesan, ita konsidera triángulu ne'e maka triángulu eskalenu. Tipu triángulu segundu mak ita bele haree nia diferensa bazeia ba ninia ángulu sira. Por ezemplu, triángulu retángulu. Triángulu ho forma retángulu iha ninia ángulu retu ka ángulu loos. Ninia medida maka grau 90 ka 90 graus. Triángulu ida seluk mak akutánggulu. Triángulu akutánggulu iha ángulu tolu ne'ebé mak hanesan. Entaun ángulu sira iha laran, iha triángulu nia laran, hotu hanesan de'it. Triángulu ida seluk mak triángulu opustángulu. Iha triángulu opustángulu, ángulu ida mak ángulu obtusu. Ka ángulu ne'e ninia grau boot liu grau 90 ka 90 graus. Entaun alin sira, ita haree ona ka lae diferensa entre triángulu sira? Iha oioin loos ka lae? Tuirmai, alin sira sei haree dezeñu triángulu oioin, no alin sira siik took se triángulu sira-ne'e klasifika nu'udar triángulu saida. Entaun alin sira, tuirmai alin sira sei haree pergunta balu ne'ebé mak alin sira bele halo iha uma. Pergunta sira-ne'e hatudu triángulu ne'ebé mak la hanesan. Alin sira bele siik triángulu sira-ne'e ita hanaran saida. Mak ne'e de'it alin sira ba ohin loraik, ha'u hein katak alin sira aprende ona buat barak kona-ba triángulu, no alin sira keta haluha kontinua pratika matemátika iha uma. Mak ne'e de'it ita-nia hasoru malu, até hasoru malu fila fali iha loron seluk. Adeus! Tempu Siénsia. Loron di'ak alin sira. Ita aprende tiha ona kona-ba saida maka mout, no saida maka namlele, no saida maka densidade. Entaun, ita hatene tiha ona katak saida maka determina atu bele sasán ruma mout ka namlele iha bee-laran. Iha loron hirak liubá, ita diskute tiha ona no halo tiha ona esperimentu katak atu determina sasán ruma bele mout ka namlele iha bee, depende ba sasán ne'e ninia densidade, no mós depende ba bee ninia densidade. I la'ós ida-ne'e de'it, ita mós aprende tiha ona katak atu determina sasán ida namlele ka mout, depende mós oinsá ou ka maneira ita tau sasán ne'e iha bee. Entaun, ita aprende tiha ona saida mak determina sasán ruma namlele ka mout iha bee-laran. Loron ohin nian, ita sei kontinua ita-nia esperimentu kona-ba densidade. Maibé, ita ohin foka liu ba oinsá ita bele hatene densidade bee ida ninian. Atu bele hatene ida-ne'e, ohin loron ita sei halo densímetru. Hakarak husu alin sira. Alin sira hatene ka lae, saida mak densímetru? Densímetru maka aparellu ida ne'ebé ke atu sukat sasán, liuliu been ninia densidade. Entaun, atu bele hatene di'ak liután, mai halo esperimentu hamutuk ho ha'u. Atu halo esperimentu ida-ne'e, ita presiza materiál sira hanesan tuirmai ne'e, Aqua botir ne'ebé ku'u hanesan ne'e rua, rua. Ita mós presiza mina, ita presiza masin, ita iha tezoura, ita presiza pregu ki'ikoan, tolu ka haat, ita presiza supadeira no borraxa. Agora ita-nia sasán prontu ona, mai ita halo hamutuk ita-nia esperimentu. Ita presiza supadeiru ida hanesan ne'e, haree didi'ak oinsá ha'u halo. Ita lulun sa'e ba, depois lulun tun fila fali, kaer hanesan ne'e, hafoin. Hafoin, kesi ho borraxa. Kesi ho borraxa hanesan ne'e. Kuandu kesi ona hanesan ne'e, ita lori pregu ki'ikoan ne'ebé ke iha, ita tuu halimar hanesan ne'e. Tuu tun de'it, sikat tun ba borraxa ne'ebé ke foin ita bobar. Sikat tun hanesan ne'e. Ita halo hanesan ne'e, bainhira sikat pregu hanesan ne'e, ita haree, hanesan ne'e de'it, ne'e simples la halimar, halo hanesan ne'e, depois, ne'e prontu ona. Ita iha bee, ita fui bee iha Aqua ida hanesan ne'e. Ya. Depois, ita tau ita-nia densímetru ida-ne'e, para hodi bele hatene densímetru ida-ne'e funsiona ka lae. Ita uza bee baibain hanesan padraun ida, ne'e hanesan nivel zero. Ita tau iha ne'e, halo oinsá para supadeiru ne'e tenke hamriik loos. Se hamriik seidauk loos, ne'e presiza aumenta tan pregu ida hanesan ne'e, ka rua hanesan ne'e, to'o halo bainhira ita hatún ba nia namlele, labele kona iha ninia bee, Aqua ne'e ninia kidun, maibé ne'e tenke namlele. Supadeiru ne'e tenke namlele, namlele iha bee, no hamriik loos hanesan ne'e, bainhira bee laran, ne'e tenke hamriik loos hanesan ne'e. Se ne'e hamriik leuk hanesan ne'e, ne'e la di'ak, ne'e presiza aumenta tan pregu ida para bainhira ke ita tau iha bee laran, ezatamente hamriik hanesan ne'e. Agora, se hamriik hanesan ne'e ona, ita hatene ona nivel bee ne'e iha ne'ebé. Loos ka lae? Ita haree nivel bee ne'e, depois ita lori borraxa ruma, borraxa ruma, para atu tau kedas nivel bee ne'e. Ita kesi iha ne'e, por ezemplu. Kesi tan hanesan ne'e, depois ita hatún ba, ó ne'e sei dook loos, entaun tenke hatún kedas. Ya. Hatún borraxa ne'e, borraxa ne'e to'o ezatamente hanesan ho nivel bee. Ya, borraxa ida kór verde ne'e, azúl ne'e, tenke ezatamente hanesan ho nivel bee, ya. Entaun, ita-nia densímetru ne'e, ninia nivel maka ne'e, ya. Ya, hanesan ne'e. ya. Oke. Entaun, agora, ha'u espera katak alin sira koko beibeik esperimentu ne'ebé ke ha'u hatudu ba alin sira, no até aban. Alin sira, ba TPC, keta haluha hatán ba pergunta sira ne'ebé foin hato'o durante dixiplina Tetun, Portugés, Matemátika no Siénsia Naturál. Inklui halo ita-nia densímetru atu bele koko bee nia densidade. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha: ida, hakmatek iha uma. Rua, ajuda amá ho apá. Tolu, estuda ho maun-alin sira. Haat, fase liman beibeik ho sabaun. Lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha, akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!